Peaaegu et aasta aega tagasi tutvustasime teile täiesti uue põlvkonna Opening Signiat. Nüüd on käes sportversioonil aeg, mille nimi ei ole enam OPC. Opel otsustas taastada kunagise väärika GSC nime. Tal on olemas Saksamaa selja terviseühingu AGR poolt siis sportistmed. Uhked näidikud. Kahekümnetolised kahevärvilised valuväljad kroomliistudega õhuvõtu avad ja tagas spoiler on asjad, mis eristavad teda tavalisest Signiast. Täiustatud LED matrix Interluxis siis tuled automaatsed lähi- ja kaugtuledega head-up display. Boss helisüsteem 8-käiguline automaatkäigukast rooli taga olevate käiguvahetuslabadega. Sõidurežiimid standard, tuur ja sport 4x4 nelikvõdu, mis käitub väga hästi ka kõige karmimates teeoludes. Performance, veermik, amortisaatorid siis kohendavad rooli. Pimeala jälgija sõidurajas püsimise abisüsteem ja jalakäijate tuvastus, nii et nendele ta otsa ei sõida olenemata oma suures kiiruses. Kütusekulu on tal 7,3-8,7 liitrit 100 km kohta ja kui tal on kütusekulu, on tal ka mootor, tal on mootor. Ja mootoriks on tal 191 kW 260 hobujõuline uhke mootor. Sõitmine, kui siis turbo veel ei puhu, jääb neljasilindrilisest rammu puudu. Habi ei ole ka sportversioonist, mille puhul ka siis hääl ei ole nii sportlik kui võiks olla. Nii et ta peaks olema palju sportlikuma siis sellise käitumisega. Küll aga on tal olemas väga sportlik juhitavus. Tal on olemas veel Connect, riidepuu ja veluur matid, eks sellise pisiasjad. Ja ka kahjuks palju asju kuulub lisavarustused. Need asjad, mis ma siin ennem loetlesin, on paljutel lisavarustused. Hinnad algavad 33 700 eurost, kui tavaliseid Signia hinnad algavad 19 000 eurost. Selline on uus Opeling Signia GSC. Natukene rohkem võimsus kuluks ära ja natukene palju asju lisavarustuses, aga muus osas täiesti. Auto, mis võib täiesti jala ette panna viienda seeriale. Saksa vereline prantslane jätkuma koht ettele. Meie kohtume teiega juba järgmise nädala neljapäeval. Seniks kohtumise nüüd.